Mātou whaafitai lo mātou atua le nei vaenga o le fiafi. Mātou whanō manu I a te oe. Mo mātou whaato ese o luma le nei pōlo mātou atua. Wa I lava I mātou le atua tangata wa I manatu mai ai. O I mātou o tangata I anga sala masise I luma o lau silafanga. Wa le mātou whaafitai le li ie. Wa toi tai manuia mai le soifua o lo atu nuu. Ili nei fo I vaenga o le afiafi. Mātou talo le li wha manuia I sio mātou atu nuu pele o Samoa. Mai se le li o le mai mo whaafafonga mai o lo atu nuu. Ia o lulu matafo lau le atua lau a fionga. Mātou whaalongolongo I ai, mātou whaitau I ai. Ina ia mawhai le atua o na puna whanau o whaamanuianga I o mātou tangata. Whaamanuia lau au whaingaluenga tutofi. Whaamanuia le atua I to tono o nuu mai ka le sia. Whaamanuia le atua le whainga mālou. E maise o le taape ma le sala lau ai o so se Samoa I so se tolu inga o le nei lalolangi. Whaamanuia atu le atua si o mātou atu no pele o Samoa. Mātou whapea ifo le nei afiafi tu mau atu I a te oe le vi inga. Nei maso umai o oe le whaavavau e whaavavau lava. Amene, ma amene, ma amene. Mua ona toi momole atu le whaatalofa o le whaafitai le afiafi le mai mo whaafonga mai o si o tātou atu no pele Samoa. O le tātou o le kalamele nei, ia ua tāpena ina fo I le nei tu o le tino ke riso. Ia walau mai mua whaafonga Samoa I lea vaiaso ma lea vaiaso. Tāpena ina ai tātou whalea nganga. Ia o tātou wholau pea I tātou wholaunga whalwhatua tua. Ina ia malosi pea I tātou le tūlilo whalea nganga. Ia a wal tātou tāmo enga o tātou tau whetuli ai. Ila ia tātou saufa ngā I le manuia e whaavavau. E whatalo whātu. I le tala le lei I ona vaenga ese I ona tūlanga māpu e pue. Mai lava I tamā mātutua o le atunuu. O le au wao sina o le tala le lei. Whatalo whātu. I le suafa lau tele lo loto le tātou ali o Jesu Keriso. E whātu lima atuai lau polo kalame toi Fausia Aiga. I le nei vaenga o le afiafi o le ulua I polo kalame le nei. O le toi Fausia Aiga tāpena ina le nei hoi tū o le tino Keriso. E whai ma whaamanuianga I le aupa ia ma leo whātua tua. Ia o tātou fō lau ai. I tātou fō lau ngā whaaleanganga. Whātalo whātu. Le au malo le malo ka pileta o suima malo le pale mene whape foi le au whaingaluenga tofia le tua whatalo whātu. Ia I lato umalava o ewa wala awina I lona whina ngalu. Whatalo whātu le lea fiafi. Whatalo whātu foi I le kalesia pele le loto maleanganga. Le kalesia Jesu Keriso I ona tino ese I so se I tue fia le nei lalolangi. Whatalo whātu. O lea ua tātou iai le amataina o le leifoi polo kalame whaaleanganga. Tātou te whaasoa matufa le fionga le atua. Ina ia whaamalosia pea o tātou ainga. Ina ia tapu e pea ma whau o tātou ainga ia malolosi. Ia awal tātou ola I le lei vai tau, ola I le lei soifuanga o lo tātou iai. Ina ia iai whaamanu ianga le atua. Awale eise mea whaapole ina o e kerisiano. Ina ia awale eise mea e whaamata uina o e au tātou wholau ai. Whamela fionga le atua. A whaiwa ia te I tātou le atua. O aise I whaasanga tau mai ia te I tātou. O lea ua saunia ai le lei polo kalame. Ia e whai pea ma whaamalo si au. Ia e whai pea ma penga au tātou iai le tātou taua whaaleanganga. E whaatalo whātu foi I le tino Keriso. Whai on tātou mafuta I lunga o pea ngalu o le ea le lea fiafi. O le alava se taimi o lo iai le tūlangi o lo e mai mua mai iai. Whaatalo whātu lau polo kalame
toi Fausia Aiga i le nei vaega o le fiafi. Salo naua e sila mai lunga o le tātou polokalame ia o le whaautuina le la ai mai se foi o le whaaulu talaina le na o le tātou polokalame ia o le atau mawhai la autonga auna e tala atu le nei fiafi na ia whai foi se sao le nei tu o le tino keriso i le tātou fōlaunga whaaleakanga o le toi Fausia leo tātou Aiga o le teime toi mati ai o tātou Aiga, toi pou ai o tātou Aiga, ina ia aua le imanu māloina, e ngā luenga le pou liuli, ina ia aua le i toi lalo i tātou, ia i ngā luenga sa tani mana au. Nei la fiafi e whālawa ni lai vaenga o te fia tufa toi tātou Aiga, a o e mai mua whaafonga mai le fiafi, ina ia mawhai o na toi Fausia o tātou Aiga, ma whai ona toi whaamalosia o tātou Aiga, ona o le whaavai papa lea o le whaakerisiano, e a fua mea umai to tonu o le Aiga e whaavai le atua, ma mausali le atua, ma mauai le atua, e le aise mea e solomuli ai, e le aise mea e whaia ina ai, e le aise mea e masalo ai, pe a whaavai o tātou Aiga i le atua. O le loto ka tasi o se tasi lea o vaenga tā ua e tau o la whaale leia, tau o tātou tau mawhai, e whaale leia i to tono o tātou Aiga. Wa a fua i le leiva i tau o tātou whea ngai pea ma taua, ma misa o ngā luenga whaalawe o le pōliuli. E paulawa lea o le vaenga o tau mawhai, ngā luenga le pongi sā e whaleanga o to tono o tātou Aiga. Wa fo i la a manuia o tātou Aiga e manuia le nu. A manuia o tātou Aiga e manuia le kalesia. A manuia o tātou Aiga e manuia le whainga malo. A manuia o tātou Aiga e tau nuu folanga le tua ua umauna ia whata oto i to tono o tātou Aiga. Nei la fiafi sa moa alo mai o le tātou lua i polokalame le nei toi Fausia Aiga ina ia mawhai o na tātou manu maloina o tātou taua o lo tātou whaafsanga i lea taimi ma lea taimi ina ia aua nei o tātou to i lalo i ngā luenga a le pōliuli. O le vaenga mua la le tau o na whaamalosia i to tono o tātou Aiga ia loto ngatasi mātua ma whanau o uso matua whawhine e whaasolo atu fo i le ainga lautele. Ia loto ngā tasi o na mawhai lea o na tātou tutu whaatasi, o na mawhai lea o na tātou tauina whaatasi o tātou taua, ina ia aua le i aise me whaia ina ai tātou. I ele atua. Whamalulua tu fo ili ne fiafi o lo iai swinga o le tau ia i si o matou atu nei au te roa nei ia o lo whapena fo i o na iai swinga i whaalongo le tino ia ai whaftai le atua ilana whamalulunga o lo whaasosua mai pea ia te i tātou uma o lana whanau. O le malaki lo nta upue e lua o ina le la a mata tu ai se whaasoa li nei fiafi. Ina ia mawhai o na awane i tale peina i ngā luenga al pōliuli mea wa uma o na whata oto i le tua i to tonu o tātou Aiga. O mea wa uma o na foa i le tua, o mea wa uma o na tāpena i le tua. E nate au maia le malosi ma le whaavai mautu i to tonu o tātou Aiga. Ina ia iai le saunga le mu. Ina ia iai le malosi e mawhai e on tātou tutu mo tātou te atu. Ia whā ma whaafita uli o le soifuanga o lo tātou iai. Ia le ala ua fōfuaina e le atua le ainga.
ina ia tātou maua ai le malosi ma se whaavae mautū mō lo tātou atunu. Fofoa e le atua ainga ina ia maua le malosi ma se whaavae mautū mole e kalesia le atua. Fausia e le atua le ainga ma fofoina e le atua le ainga ina ia malosi ma mausalilo na whaavae mole tino o ke riso. Ma ia avea, ma malutanga, ma saunga le mu, e ma fai ona te te atu ia whao leo langa le nei. I ia le ali. Ioi, e le aise a inga e ato atoa. E le aise a inga e se laupa sene alona ato atoa o a inga lava. E iai lava na i vaenga i le ato atoa ai, ona o le mawhai i tātou, ona maua le loto ngatasi, e tātou te tutu whaatasi ai, o tātou o le ainga wa umona fofoa e le atua. I ia le ali. Ai a whai e mana o mia e tātou se suinga atoa, e iaila nei la sanga e au ngā mo i tātou, e mawhai ai ona tātou, whaia le whina ngalo le tua, ma wha mausali o tātou ainga, e pei o le vaenga lea ua tātou iai le leia fiafi, o le malama le lei i le loto ngatasi, wha le ainga, e tā ua le tau mawhai e wha le leia i totonu o tātou ainga. Wa o le upu lea na whai atu ai le atua i le perfecta o malaki, o te ino i le whaatea ese ina. The Lord hate divorce. O upuia na whetalai ato i Jehova le atua o Israelu. Ma ia whaapea atu ia Israelu e ala i le perfecta o malaki. Aua tau te ufi le ofu i le whaasawa ua whetalai mai ia Jehova. O lea lau tātou iai le leia fiafi, ina ia mawhai ona toi wha le leia le loto ngatasi to tono o ainga, o le malama lama o whanau i mātua, o le malama lama o mātua i whanau, o le malama lama o whanau i le wāwhea loai, o le malama lama o le tama ma le teine i le wāwhea loai, o le malama lama o whanau i le tū ma le anga i whanua, whaasa moa no tātou ola mo tātou tupu mai ai, e tā ua tele, le toi wha le leia, i to tono o tātou ainga, ai mawhai o na wha le leia, e ala i le malama lama le leia o le sootanga al ta māmal tina, malama lama le leia o le sootanga a mātua ma whanau, malama lama le leia le sootanga a whanau ma le vāo i la tau mo la tau mātua, ona le lei loa leo lea, o le unity, po le loto ngatasi whale ainga. Wa ale lei le loto ngatasi, pe tasi le loto i totono se ainga. Ona le mawhai lo le ngā nuenga o le pōliuli. Ona wha atea ese ina, wha naua le atua. I ia leli. Pe ila upu na whetalai atuai, Jehova i le perfecta o malaki. Ina ia aua ne i ailea, aua le iai le whaatea ese ina ia te ila tau. Whaapele o Jehova, malaki whai atu i lo unu, au wau te ino i le whaatea ese ina. E le fia iai le atua, e alo iai fofonga o le atua. Lea la whai mai i le atua, o le mea lea, ia o tau whaai te ai, o tau iate o tau yo o tau loto, ai aua tau te wha ole. O lo maua i le malaki lo mta upu e lua. O le vaenga mua la lea mawhai o na tuwha atu ma oe sa molo watu upele le lea fiafi, le ainga o le tala le lei. Ina ia malama le loto ngatasi whale ainga, ma losi le loto ngatasi whale ainga. Ina ia tātou tau mawhai e whaale leia i to tonu o tātou whale. Understand that the family unity is important and worth the effort to fix. Ia malama le lei, le vāwhea loa, le sootanga mātua ma whanau.
le so tanga o tama ma le tina. Ina ia aua le iai se fe vai ina, aua le iai se fe ese ina i to tonu Aiga, ai mafua mai, ina ua malosi le loto ngatasi fale Aiga i to tonu o le fali. Mai leo o le malaki pe o tatou whaasoa le lea fiafi. O mea uma ia ua uma na foa e le atua. E ala i le whaavaina o Aiga. Ina ia tatou maua le malosi. Ma se whaavae mautu. Po se whaavae malosi. Po se whaavae mausali. Mo lo tatou atunu. Mo le tino ke riso. Mo le tala le lei. Ma ia avea ma malutanga. Ma ia avea ma saunga le mu. E te atua ia wha ma whaafita uli o leolanga. A ma losi la le loto ngatasi fale Aiga. E ma whai ele loto ngatasi lea fale Aiga. Ona te atu ia wha i matangi pesi vale o leolanga. I whaafita uli o tofo tofonga. O whaaoso songa. E ma whai ele loto ngatasi lea fale Aiga. Ona manu malo ina sa tani mana ngaluenga whaalawelawe. When we understand that the family unity is important and worth the effort to fix, we win the battle against the enemies. We win our battles against the works of the darkness. We always win. E ma whai foi o tātou maua i se malutanga, maua i se saunga le mu tātou te atuai i a whao le rei o langa. Mai lai o le atua ia malaki, malaki whai atu i lo unu aute ino i le whaatea ese ina. Aute ino i le vai ai. Ni ia le ali. The Lord hate division. The Lord hate divorce. Tasi le vaenga o le misiona le poliuli masatani mana au o le sau e whaaleanga polo kalamea le atua umor whaata oto i to tonu o tātou Aiga. O le vaenga mua lana le safia whaasoa tuai ina ia mawhai o na tātou i loa, ina ia mawhai o na tātou malama ma tātou tau mawhai e whaale leia le loto ngatasi i to tonu o tātou whali. Wa a tasi le loto le Aiga, tasi le loto mātua ma whanau. E watu foi to tono o le kalesia, e loto ngā tasi le ngā luenga ma le au nanga i le whina ngano le tua. Ni ia le li. O i lana i loa i e malaki. E le i whapena o na whetalai mai le atua ina ia whano i la tau. Aina whetalai mai le atua ina ia malutia i la tau. Ma ia saunga le mu i la tau. Leanga o lea nga i mai whaafita uni. O lea nga i mai whainga tā o leolanga. O lea nga i mai matangi pesi vale o leolanga. Ina ia mawhai o na iai se whaavai mautu. Ina ia mawhai o na iai se ainga malosi. E mawhai o na te atu i whaafita uni o leolanga. Ia leli. Ia le atua. Praise the Lord. O le vaenga la le tau o na whaamalosia i tutonu o tātou whale i le taimi le nei. E tu la au atu ai si o tātou atu no pele Samoa, le tino ke riso, le au pa ia ma le au whaatu atua, ia whaamalosia le loto ngatasi to tonu o tātou Aiga, ma wha le leia le loto ngatasi, o le ngālu lue whaatasi, loto whaatasi se mea, e ma whai ai o na mausali lo tātou fōlaunga o lo tātou fōlauai. Ia leli. O le vaenga mua la lea ua a mata toa le tātou lua i polkalame le lei, tāpenaina fo le lei tu o tino ke riso. E whai ma wha manuianga ia te oe Samoa lo ua tunu. Pe le vaenga lona lua,
ina ia mawhai o na toe Fausia le whaavai o Aiga I lunga o le fionga le atua. Ina ia mawhai o na toe Fausia le whaavai o le Aiga I lunga o le fionga le atua. Ia mo le autala mou a 𝚗𝚑𝚙𝚎𝚘𝚡𝗥 to rebuild the family foundation on the word of God. O le mātai o e fitu, o I nā tātou te maua mai e whaalau te lenga o le vaenga le o tātou iai. E le ngata ina ia whaamanosia le loto e tasi ma le ngā lulu e whaatasi to tonu o tātou whali. A ia toe Fausia le whaavai o tātou Aiga I lunga o le awhionga le atua. Po le upua le atua. Rebuild the family foundation on the word of God. And anyone who listens to this teaching tonight and follows, it is a wise person. Like a person who builds a house on a solid rock. I ia le atua. A ola le teime sau le timu. Whai mai ea. E le mawhai ona malue lue. E le mawhai ona pau. Le fale Fausia I lunga o le papa. Though the rain comes and the flood of waters rise and the winds beat against that house, it won't collapse because it is built on the rock who is Jesus Christ. But anyone who hears Matthew 7:24-27, that is our second point tonight. Obey. It is like a person who builds a house on a solid rock. Mai wai le matango fiole upole tua mo tatou. Mi yeleli. A tatou wawa aila ile matai ole e fitu fai po e luosu malfa. O le telei o le talanoa mai o le upole tua mo tatou. Le fisoa soani o le upole tua mo tatou umalama. Mai la fionga le tua. Ai se whaalongo ia upu. O upula ia na fitalai atua Yesu I ona so. Ai se whaalongo ia upu ma whaia ia. O te whaatusaina le nata ngata o le tangata poto. Wana whaia lo na whale I lunga o le papa. O na tō mai le uanga, o mai fo I tawhenga, waangi mai fo I o matangi. Ua pesi mai le whale ma le whale, ai le pa u lava ia. Amene. A wau whawaina I lunga o le papa. Nai te malama atala no le papa, o le tātou li'i, o Yesu Keriso, o ia o le tātou whawai papa. Maila I o le tala Yesu, ai se whaalongo I iau upu, ai le whaia. Vaenga lona lua la leo le saunoanga Yesu, e whaatusaina o ia le tangata valea, nana whaia lona whale I lunga o leone, wa a tō mai wanga, ua o mai fo I tawhenga, ua angi mai fo I o matangi, pesi mai o a wha I le whale ma lea whale, ona pa ua ilea, ua nuti palaina. Vi ia leli, e se mali wha maoni o le upua le atua mo tātou le le fiafi. Lea ua fesoso ani mai le atua. Toi Fausia o tātou Aiga. E wha pewhea ona toi Fausia o tātou Aiga. Ia loto e tasi. Ngā lulu e wha tasi. Le lei le sootanga o mātua ma whanau. Le lei le sootanga o le tama ma le tina. Le lei le sootanga o le tama ma le tua whawhine. Ia iloa e le tama I titi, le tū ma le anga I whanua, o le vāwhe aloai, o le wha aloalo, o na mausa li loa leo lea, wha vai I totono le ainga, o na maua loa leo sea, o se malo si anga I mawhai ai, o na te te atu, I wha fita uli o leo langa le lei. Lea la sa tato ia I o le vaenga mua, ina ia toi
whaamalosia le whaaleleia o le loto e tasi, po le ngā lulue whaatasi i to tonu o tātou whali. Vaenga lona lua e mana o mia le toi Fausia o tātou ainga i lunga o le awhionga pa ia le atua. To rebuild our families on the word of God. Le alau whai mai e sui i o na soo. Ai se whaalongo ia upu mawhaia ia o te whaatu saina le nā tangata o tangata poto. Whawheon whai mai e su e whaatusa le nā tangata o tangata poto. A wal tangata e whaavai lona whale i lunga o le papa. A whaalea nganga le lau whaafofonga mai le lea fiafi. O whea lea e whaavai e o tātou whale whaalea nganga. E mana o mia le whaavai o tātou whale whaalea nganga. I lunga o le tangata o Yesu Keriso o ia o le papa. Ala le whai mai Yesu. A o mai wanga, a tō mai wanga, a o mai fo i tā whenga, waangi mai matangi, ma pesi mai o whā, e le pa u lava le nā whali. Aisea, le anga o le whale ua whaaweina i lunga o le papa, e mana o mia le toi Fausia o tātou ainga, i lunga o le papa o Yesu Keriso, o ia o le upu, o ia o le ola, o ia o le amatanga o mea uma. Ameni. I ia le atua. Whai maitala Yesu a o le tangata e whaalongo ae le whaia. O na whaatusaina lea o le nā tangata o le tangata valea. Whawhea o tātou iloa. Mai leo Yesu o le tangata na whau lo na whale i lungo leo neone. Wa a tō mai wanga, pesi mai matangi, o mai fo i tā whenga, o na pa uwai lea, ua nuti palaina. O le ata fo i lea o le tū whaalea nganga, pe a tātou wawa ai le upo a le atua. O le taimi ai le whaaweina i o tātou ainga i lunga o le upo a le atua, o le papa o Yesu Keriso, e nuti palaina i tātou. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Whaatolo atu lava le tātou ainga pe ia o tala no atu. Ia, wa iai fo i swinga o le tau, le fo i atu noo, sui fo i whaalongo le tino, ai whaafatai le tuela na whaamalu o longa. Le alau tātou iai le vaenga lona lua. Ia toi Fausia o tātou ainga i lunga o le upua le atua. E le ise isi whaavai papa, tātou te manu maa loa i ngā luenga le pōliuli. E le aise isi whaavai mausali e mawhai ai, o na tātou te te atu, i whaafita uli, ma ngā luenga le pōliuli, o lo tau mawhai mai e whaaleanga i tātou lana whanau. Vi ia leri. O le tātou waenga lo na luala na lea fiafi. Toi Fausia o tātou ainga i lunga, o le awhionga le atua. Mi ia leri. E iei la taimi e whapena i ona whai mai le ainga ia e le tutusa uma ainga. E te loa le tutu la au atua le tātou polkalambe toi Fausia ainga le le fiafi. E le iasi ainga e le fia ngai mani a whaa. E le lava si ainga e le fia ngai mani matangi o so vale o leo langa. E lei lava se ainga e ato o toa e peo na tu fatu. Le lei a fiafi sa molo ua tunu peli. Mi ia leli, ai te iloa. E le a whaina i tātou. Pe a sao ma poto lo tātou filifilika. E le mawhai ei ona. Ona a whaina o tātou whali. Pe a Fausia i lungo le upua le atua. Mi ia leli. Pe mau oa. Pe mativa, pe ia o oina, pe le ia o oina. Po le alava le lanu malinga ngana. Pe te pae, pe e te uliuli. I ia leli, o le a tātou whea ngai lava mai. Ma whao leo langa. Mea Yesu,
le la ua fio. Tala le Yesu le whai ona so, le ato e fio le langi. Ai maua fo i tau e pōpua ka. Ai whai mai leo le wholawholanga. Au te awina mai, le whesoasoani mo o tau. E iate o tau i aso uma e o lava i le whaamavau. Ameni. Vi ia le tua. Vi ia le li. Pe te ami o tonu. Pe te ami o le tonu. E tātou te whea ngai lava. Ma whao le leo langa. E tusa ma le whita lainga al tātou a lii o Yesu ke riso. Vi ia le li. E o ai ngā malava. E whaasawa lia ai ngā malava. Ile tofo tofonga. Lo i tau o leo langa. O whaafita uli ma whaingata. E pei o na fola e Yesu yona so. A o le whaalongo ia upu ma whai. O te whaatusaina. Le nā tangata o le tangata poto. O le tangata e whaulo na whale i lunga o le papa. Mea lea e whaamalosi atu tātou por kalame le fiafi. Toi Fausia o tātou ainga i lunga o le upu a le atua. Toi Fausia o tātou ainga i lunga o le fionga pa ia le atua. O le papa o Yesu ke riso. Pe te lua whaafea kaila ma wha ma matangi pesi vale o leo langa le lei. Mai leo Yesu e le a whaina oi lenga oi o tangata poto o wha vai lo whale nganga i lunga o le papa mausali o Yesu ke riso o i o le upu o i o le lo kou e iaia te oi mea uma e peo lana na fola mai. So all families will go through storms. It doesn't matter if you make the right decision or all the wrong decisions in life. We will all face storms in life. It doesn't matter if you're a rich person or a poor person, an educated person or uneducated person. It doesn't matter if you're white or black or brown. We will all face storms in life. It doesn't matter. Amen. Doesn't matter. Even if you are righteous or unrighteous, we will all face storms in life. According to Jesus, according the promises of Jesus. Amen. Matau tia la le fionga le tua, pe a o le teimea. Toi Fausia i o tātou ainga i lunga o le fionga pa ia le tua. Let's rebuild our families on the word of God. Lei lava se si mea toi Fausia i o tātou ainga wana o le upua le tua. Lei lava se si mea tātou te maua ile ngā lulue whaatasi, ma le loto watasi to tonu o tātou whali o le upua le tua. Amen. Lea fwe te whaafonga me le fiafi. E ilo o tali tonunga, lea ua awha tau sanga lei. Lea ua tātou iai i le o ngā totonu o le tātou fōlaunga o le tau sanga. Te lea wha, te le tāwhenga ngā lua whaafea ngai. Te le matangi ngā lua whaafsanga. I ia leli, i so se i toi ngā wha. A wha i mea tau tupe. A wha i mea tau wha mai o ngā luenga. I ia leli, fe ese sea inga wha leulu ngā li. Malanga maliu maleoti to sea o e pe le mama e to tonu o tātou ainga. Aioi, so tanga motusia. Vi ia leli, te le toi ngā wha. Whai ona, e ma whai o na sawa tuai tātou le nei o langa. Pe a tātou wha alongo i lana upu ma whai le upu a Yesu ke riso. O le awala lea i toi Fausia ai. O tātou aiga. Praise the Lord. So, storms can come in many forms. Financial forms, mea tau tupe, a tonu na lua whafsa ngai, ma se whate le lava i mea tau tupe, tau sanga lei. E whawhea na e manu maloina, na e manu maloina o na whaulo tangata i lunga le upua le tua.
Vi iele tua. Praise the Lord. Hallelujah. Tele i o whan tatou whafsanga. A tonu fo e tele malamalama i a whana ma whafsanga i li tausanga. Tele malamalama po a whana ma matangi o whawhitauli o leo langa o lo whafsanga i. Au te tau atu sa moalo watu no upele le fiafili. A le whawaina o tatou ainga i lunga o le upua le tua. Po tangata o Yesu Keriso. E whano o tatou ainga. E nuti palaina li na whale peona whetalai ato Yesu i ono so. Ia leli. A toi wawa aile whai upuna i lua suma lima. O i naolo o atangia mai a te i tatou. Le tau mawhai o Yesu e moli atu i le au so. Ia leli. Mai ona tō mai eile o wanga. Ua o mai fo i ta whenga. Ua angi mai fo i o matangi. Ua pesi mai fo i lea fale ma lea fale. Ia leli. Ai wha uma upo Yesu. Ai lei pa u lava le na fale. A ua wha vaina i lunga o le papa. Amen. Alleluia. Ia le tua. O se fesosoani la mo tatou le lea fiafi. Le toi lua vaenga i e tutoi tatou malolo i fo i le lea fiafi. A o se toi whamanatu i ia leli. O se toi whaala ei au. O se toi fangu mo i tatou. Langa pe o te whaolaina, pe o te le whaolaina, pe o te whaatua, pe o te le whaatua. Tatou te ui umai sea. Ia whaole ne o langa. E o mai ta whenga, e o mai matangi, e o mai a wha. E mawhai ei ona tofo ina o tatou ainga. Vi ia le atua. O le whaasoa fo i la i le vaenga lea. Ina ia tatou tutu whaatasi. Mele lea e tutu la au atua tatou pokalabe. E mana o mia le ngā lulu e whaatasi. Wa a le ngā lulu e whaatasi. O le a whaina le tele o ainga. I ia lea li. A le pipi i tatou le papa. Ma whaavai o tatou ainga i lunga o le upua le atua. O le awhapena ona malemo i tātou, i matangi, i matawhenga, ai maisi o whaafitauli o leo langa. Vi ia leli. Vi ia le tua. E te le malo si angal mele o le tutu whaatasi, loto e tasi. Tasi le loto, tasi le whaamoe moe. Vi ia leli. Alleluia. O le vaenga lona tolu en whau tātou wa ai ei. Ai le i whapena ona tātou wa ngai atu le vaenga lona tolu. E iai ia nei mau ia sa o tusia le lalo ona o le tau mawhai e watu le upo le tua mo tātou wa inga. Na tātou sila lai le ke nese i lua. O i o lo toi whamanatu mai ia te i tātou. Le tā ua lea, o le Fausia o tatou ainga i lunga o le upua le atua. Vi ia lea li. Ina ia awane ia, awha ina i tatou. Vi ia lea li. Ai wawa aila i le ke nese i lua. O i lea na, whaamanatu mai ai le atua. Ia noa. Vi ia lea li. Ina ia whau le pa. I ia le atua. O le ke nese lana e lua whai upu e spun ma le walu ma le whai upu e lua suma tasi ngai lua suma le wha. O te fia whaitawina le lea fiafi. Ia on tatou wha umaile i vaenga i e lua tutoia. Mele le whai upu e spun ma le walu.
ua fetalai mai fo'i le ali'i le atua e le lei ina to'atasi o le tagata o te whaia sona fesoasoani e te tau maia si ila i losu maltasi anga losu malfa ua whaamoenga se ina o atamu e le ali'i le atua i le ua moe lava ona toina le e ia le tasi o na iwi aso maana whaasoane le ano e suyai o le iwi aso fo'i na toina e le ali'i le atua ia atamu ua na whai i le whawhine o na ia au maia lea o ia atamu o na whaapea i lea o atamu o le iwi lava le nei o uiwi ma le a ano o ua ano e tā ua o ia o le whawhine a wana toina atu o ia ai le tane o le mea lea e tu ua ai e le tane lon ta mama lon tina ai whaatasi malana wa o na avea i leo i la ua matino e tasi sa le lava lava i la ua o atamu malana wa a ua le mama lava bi ia le tua praise the Lord nei te ua e fesili mai pola meu ka koe fo i tua o le tali whaingo fia lava sa molo watu no peli le ainga o le tua langa fo yo o ke nese o le amatanga o mea uma ke nese o le amatanga o mea uma o le soifuanga le tātou te iai tātou wa aila i le whetalainga le atua ino wa ai atu le atua o sila atu le atua e le lei na to atasi o le tangata mana o mia se fisoasoani ai atu le atua ua lonely ua whaanoa noa a tamu ilo na nofo to atasi e se whaingo fie mai o na alea o na whaamoenga se ina leo a tamu e Iova le atua e whapena umale soifuanga le tātou te iai ina ia awane i manatu tangata i lona poto ma lona tamai o lona iloa o lona malosi na whapea i lea i ona manatu i lona loto o te le mana o bia se fesoasoani vi ia le atua wa leva na sila atu le atua la te mana o bia se fesoasoani ia lea lava tātou te whaia lava i lungo o le tātou i loa whai lava i lungo o le tātou poto ma le ata mai o le malosi wha le tangata vi ia lea li e peo na toe a watu ia whai upu ia mo tātou lea fiafi se i toe whamanatu ia te i tātou le mafua anga i tatau ai ona i tatau ai ona a vea le tuspa ia po le ata mai o le atua ma whaavae mo le awala tātou te Fausia i o tātou Aiga langa fo e leise se pito silo na malama i to tonu o si o manga o tātou Aiga na ilo o le atua langa o le atua na whaavaina le Aiga ana le Aiga e le whanau mai ia le nuu ana le nuu e le mawhauna a vea mamalo lai te malama i le fionga pa ia le atua so le mafua anga la lea e te tauai ona a vea le tusi pa ia po le ata mai o le atua i lona mata i sau ma lona poto ma wha vai o se ainga pe o le vaenga le tātou te iai toi Fausia o tātou ainga i lunga o le upu a le atua praise the Lord Alleluia. Amen. O le mafu angalana e tatau ai ona a vea le tuspa ia e whai mo tātou whaavai e Fausia i lunga o tātou ainga le anga o le atua o ia o le na fofoina le ainga sila fia e le atua a wala e sili atu ona le lei e le ainga sila fia e le atua vaenga e whapena ona malia e le loto le tamama le loto le tina whaafeiloa i e mana onga i to tonu o tātou ainga very simple e se whaingo fie mi ia leli e ala na whainga tai ata i tātou
ona ua le fausia o tātou ainga I lunga o le tuspaia. A tala noa le tuspaia e tala noa I le ata mai o le atua, e tala noa I le poto o le atua, e tala noa I le mata I sau o le atua, na wha vai ai e le atua mea uma. Ai a mata mai le ainga. I ale ali. Ina ua uma o na whaia e le atua mea uma. Whai mai leo tala tuspaia o na mai leo le ainga atua, o whai lato fono, o le a whaia le tangata I lo tātou whatusa. I ale ali. Te le nā whaasoa ma le nā o ngā mo tātou. Ai o le mafuanga leo toi fo I le tite I tua fo I lili. Le angai ta tauna, whaavai o tātou ainga I lunga o le fionga le atua. Mi ia le ali. Ai mana o le poto, whaavai o tātou ainga I lunga o le fionga le atua. Ai sea, le anga o le tuspaia, o le ata mai ma le poto o le atua. Mi ia le ali. O le atua na whaavaina le ainga. O le atua na te sila fia mana onga o le ainga. O le atua na te sila fia mea umai whaafeloa I ai so se mana onga. Praise the Lord. Very simple. The reason why the Bible must be the foundation of all our families. Why? Because it is God's wisdom. Should be the foundation of all the family. And they must build their families on the word of God. Because God, He is the only God, and He is the only one who invented family. I ele atua, mea umana whai ele atua. A o satani, o le ala e saue o le opposition le ale atua le iai saue, e wha leanga mea umana whai ele atua. He knows it all. God knows how to make it work. Your family, if you are struggling, God knows how to make it work. Amen. Make time for God. He is always in our families. Praise the Lord. Whai ngō fie lava la, le mafua anga e te tau ai o na Fausia o tātou aiga I lunga o le awhionga le atua, le anga o le poto ma le atamai o le mata I sau, o le atua, o leito tonu o lana tuspaia, ina ia avea ma whaavai papa o tātou ainga. Amene. Le te whaafonga ma le afiafi, o te le malama I le tele o lui tau, na whaasavalia I lo ainga le tau sanga. Tele a tātou whaitionga, tele mea tātou te whesilingia ai le mana o le atua. Mi ia le li. Pei ona a watu nei mea sa whapena ona whai whātaita inga, a tonu na e ui ni mai le tausanga, a tonu na e ui mea kau financial storms, tonu na e ui ni mea kau broken relationships, broken marriages, broken families. Ai te loa, He knows it all. O le atua e iai so se mea, o le atua e na te mawhaia mea uma, o le atua fo I na te a sila fia mea uma. Le iei fo I nā tura fo I le atua le sila fia tato uma lama whanau le atua. He is God omnipotent, omnipresent, and He is God omniscient. O le atua na te, He is a God of all knowing. O le atua na te iloa mea uma, na te sila fia mea uma. O le atua malosi, o le atua matautia, o le atua na te mawhaia mea uma. Ia ma le atua e iai so se mea, o le iai I taimi lei, I whaasoa atua tātou porkalami, o lo iai fo I le atua I nai lo mota ma lo ulawa, po whea lava o lo e mai mo whaafonga mai ai. O le atua la, o lana tuspa ia lea, e ta tau o na toi Fausia I o tātou ainga, le anga o le tuspa ia, o le ata mai o le atua. Ia le li, so o le vainga lona lua lana, ina ia tau na whaavai o tātou ainga lunga le upo le atua. O le olanga whale ainga ele o se mea whaingo fie.
lo langa fale ainga uma sani tātou uma, e lui tāua sa uma o tātou sāwalinga. E tofu tangata uma ma manatu. Ni ia leli. A tono lo e whaafonga ma le fiafi. A ele tei me aluato ilo watali ipo lo wa fine, dad, ele sa o le mele fai meltus pa ia, fai meila o fai a onga o le mele whaapea. Ele tei me aluato ilo toi ina fai mai. Pe ia ele sa o ele mele sautus pa ia ali map. Amene, o le o langa fale ainga, e iailu i tau, e tofu tangata uma, ma manatu whaalia. Leanga fo i le, mele ese le tāua, o le tatalo i to tono le ainga, ai le ita ape atu whanau ia o onga, ai le ita ape atu whanau i ngā luenga. Ai sea, leanga fo i le ka amilonge le fili o i le onga, le kamia nge sātani o i le ngā luenga. Leanga isi la fia le sātani, e nate le mawhaia se a inga e whaavai lunga o le upua le atua. Many family, often challenging because everyone has their own opinions. Mi ia le ali, e ia inga, mo le toi talitonu le upua le atua le taimi lei. Wow. E ainga ua li liu ma le upu moni a le atua. Wai? E sea, e tofu al tangata ia maona manatu al mele tāua i vaenga mua mua. Ngā lulu e whaatasi tono le ainga tamati nā whanau. Lona lua le tātou te iai. Toi Fausia o tātou ainga le upu a le atua. E le Fausia ni o tātou ainga i le lei o ngā luenga tamaiti. E le Fausia ni o tātou ainga ina ua maua ni whailonga a le tamāpo le tinapo le whanau. That's good. Aua ni whaalea o ngā ina le taun whai ma le o langa o oina. A o le whaavai papa o tātou ainga o le upu a le atua, o le atamai ma le poto ma le mata i sau o le atua. E le whaavai aloa lau tātou ainga le upu a le atua. Everyone has their own opinions. Sau lo tangata whai mai o la ua iata tau lea mam. E le sa o le mea lea, le whai mai lea onga o le mea lea, long whainga whai o le mea lea pu lea. In the Bible, we don't have rights. Amen. Ta whai e pule lea tua le ainga. E pule lea tua i lana pale li i wana ngā luenga fōfō. Amen. E leo se mea whaingo fie la le o langa whale ainga. Se o langa e lui tau ia so umma. Se o langa e whai manatu tangata umma. Ai ale leona mati to tono le ainga. Ale leona pou to tono le whale. E fo'i mai le whanau, e fo'i mai le tamama le tina, la e mausa li i lunga o le upua le atua. Mi ia le ali. Ioi. O le vaenga lona rua la la toi Fausia o tātou ainga i lunga o le upua le atua. Amene. Awali o tātou whaalongo i upo tangata. Awali o tātou talitonu i me whaia tangata. Ia ato o toa o tātou manatu. Tātou tea mawhau ai o mea umma na whaia e le atua. Si a tātou mawhau e iai umma o tātou manatu mo tātou langona. Ia o na iai loa leo le whi esesea inga. E a tātou wole upo le atua. Ka koke o umo le mea le whi mai e le atua. A kako wolo mo tātou manatu mo tātou langona, ia ona whewaiwai ai lo leo le ainga, whewaiwai ai le kalesia, whewaiwai ai whainga malo. If you think, if I think, and if we all think our own opinions is right, and you have your own rights, division will come into place. Ona iai lo leo le whewaiwai ina.
Vi ia le li. Vi ia le tua. Ma a whai tātou te maua i rei tangata e mawhai o na mātutua whaaleanganga, ma lātou masani i lui tau, masani i a whā, ma matangi o leolanga. I e mawhai fo e o tātou tu whaatasi, pia whaavai o tātou ainga, i lunga o le upua le atua. Apeni, vi ia le atua. Tau tātou a, tau tātou whaalongo le mea le whai mai e le upua le atua. Tau ana toi a oa oina le lei o tātou whanau. Vi ia le li. E tau tātou o mea umai whesili le upua le atua. Pe whai mai au ke polo fesa, doctor, po le alava le koi ngā tairo, le alava le koi ngā whailonga, whamasino lo ia fo mai, whai a onga, CEO, palemia, presidente, we have to ask on the word of God. We have to check what the word of God says about this, about that. Mi ia le li. Tātou te whesili le upo le atua, po le ale mea le whai mai e le fionga le atua, e winga i o tātou manatu. Nanga e le whai o tātou manatu, e le i winga i a tamu i le atua wa umana o mia se whesoasoani. E vai, na sila tua le atua ua wha noa a tamu ina ua toa tasi o ia. Mai leo le atua, sau ia se i wha moe oi, ua e mana o mia se whesoasoani. Le ana tā pena i le atua le whesoasoani mo atamu. So e le whai alaska ko upu, po so tātou manatu le upu a le atua. Amen. Whapewhea ona toi awa o ina o tātou whanau. How we should discipline our children, the word of God. How we should manage our finances, the word of God. E alan tātou polonga, e alan tātou mawhatia, tātou te leo whaangai o ia, ta iala, ma principles o le upua le atua. Amen. Ai fia manuia, for what? O stai le upua le atua, awane i loa le whale iova, le se mea i lo lima. Whai lau se fulua i malau taulanga. Whapewhea tātou pulea tātou tupe, ma ai le upua le atua. E Fausia mea umai lunga le upua le atua. Whapewhea tātou fo ia, fe esesia inga, how we should resolve conflict, e nā malaina, fe esesia inga o whainga mālori le vai tau, le ngata isi o tātou watunu pele o Samoa, a o le lalolangi a toa, e whapewhea na fo ia, o le upua le atua. We must rebuild our families on the word of God. E tatau o na toe Fausia o tātou ainga i lunga o le upua le atua. Vi ia le li. How we should communicate with one another, the word of God. Pe te nofo mai le Middle East, pe te nofo mai Samoa, pe te nofo mai Hawaii po Australia, tātou te wheso o tai ona o le upua le atua. Vi ia le li. Where should we go to? O whea tau tātou wō iai, o le upua le atua. Amen. A iai se talitonunga ma se e kalesia i le whaavai le upua le atua, o le matua te leo le whesilingia o le ngā talitonunga, ma le nai kalesia. Because everything must build on the word of God. O mea uma e te tau ona Fausia i lunga o le upua le atua. Amen. O atu langa, whatau ina e te tau ona tātou totoina i a tātou whanau. What values should we instill in our children? Te
tele yo me tau na whaatau waina. Ma tātou toto ina. Ia tātou whanau. Lea o a mai el tuspa ia. Amen. Vi ia le tu. O le mafua anga fole na lea e mato ele tu o lalo le ia fiafi. Ia o le tātou polkalame. Toi Fausia o tātou Aiga. E le ia tātou wa aile le upu o le tua. O le a mosalom ta upu e tolu. O i o lo o whetalai mai ai le tua ile i lona nu. E ala il perfecta o a mosa. Vi ia leli. Me leo tala le tua i a mosa. A mosa. Pe e mawhai e ona sawa vali wha atasi le toa lua pe a le mali lia iai. Can two walk together unless they are agreed? Mele o tala le tua i a mosa. A whai e le mawhai ona mali lia wha atasi o le toa lua. E le mawhai foi ona maua o sina manuia e tasi. Okai. Ole ai aise a. Ole ai aise tu langa fe vai a ina. Vi ia le li. Vi ia le tua. Ole ai se tu langa e whapena ona whaatonuina wa ona whaatuina e le tua i mawhai ai. Ona tātou loto ngatasi, Fausia o tātou Aiga lunga le upo le tua. Ma tātou wa ngai luma i lei tua tasi el manatu tasi wha moi. Ma whai e on tātou maua se no fuanga e whai e on tātou mali lie whatasi. E sili atu o tātou lava, manatu mo tātou lava langona. Ina ia awari o tātou whai manatu le upu a le tua. Amene. Hallelujah. Praise the Lord. Upu nale atua le whai perfecto a mosa. A mosa e mawhai e whapewheo na sawa vali whaatasi o to o lua pe ale mali lia i aila au. E se mal whainga tā. Amen. The Lord says to the prophet Amos, can two walk together unless they are agreed? If we can't agree together, we cannot have a successful family. Ale loto ngā tasi tangata uma, ele mawhai o nā, manuia se Aiga. A ese ale mea loi loto le whanau, ese ale mea loi loto le 𝚗𝗏𝗏𝗏𝗏𝗏, ele manuia se Aiga. Ai se Aiga wa uma o nā tasi le loto masawa vali le ala fua, wa uma o nā whata oto e le tua. Fausia Aiga i lunga o lana upa. Ngā lulua i le loto e tasi ma le nganga e tasi. O na ngā ioi mai lole o le mana o le atua e matala tala i mea uma. Langa o mea uma wa uma na fola i le atua. So se mea te tangi atua i lauta mā e whaia i le atua mo oi. Amen. Ia le atua. Having a standard, a standard that is already set by God makes it possible for us to unite and move forward in the same direction. Aya esel me o le whanau, esel me o i mātua, esel me alo le tama lea, esel me alo le teine lea. Ia ona whaingatā lea ona maua se ainga manuia. Amen. But having a standard that is already set by God makes it possible for us to unite and move forward in the same direction. And God allows us to find a place of agreement. Amen. To override our opinions. Lea langa whai mai e lea tuan perfecta o amosa. E le mawhai o ngā manuia le nu. Pe a le loto ngā tasi le nu.
e whapena fo i le fiafi lei, e le mawhai ona manuia se ainga, pe a le loto ngatasi le ainga. Amen. Vi ia le atua. E whewa i whaatasi ea se to lua pe a le loto ngatasi i la ua. Tala le atua le whai perfecta o Amos. Vi ia le i whai mai leo. O le tala le atua i Amos. Amosa whai se whaavai. Whai se ainga o se nuu e Fausia i lunga o lau 𝚜𝚑𝚘𝚢𝗏, i lunga o lau upu. Mai lei il vaenga lona tonu o le tātou whaasoa le fiafi. Toi Fausia ainga. Fausia se whata whaitaulanga le ainga. Vi ia leli. Ngā lue whatasi. Fausia o tātou ainga i le upo le tua. Vaenga lona tonu. Fausia se whata whaitaulanga. Praise the Lord. O iei se whata whaitaulanga i to tonu o tātou whali. Vi ia leli. Mai ia le whetalainga le atua ia Mose. Mose ia e ati ia e foi. I lea mea ma lea mea o whata whaitaulanga. Mo Jehova lo atua. O le whata e whaui maa. Aua nei talai ai pe tai ai se ua mea. E te maua i le Deuteronome no sumalfitu. God said, Moses, build there an altar to the Lord your God and worship me. Mai kalona tolu la. Fausia se whata whaitaulanga mole ainga. Mi ia le tua. Mi ia le li. A tatou o le ke lese malu. Le la umal tatou o kalame le fiafi. Ke lese lom tāpo e malu. Alon fai upo e luas fulu. Nei bau ia sa mo e sa bolo watunu pele. Ona whaia le noa o le whata whaitaulanga i le li wa a vea fo i e ia nisi manu wai wha umai mama ma manu whelelei umai mama wa ia whaia i taulanga mu le whata. This is one simple, practical way that every family can begin to build their house on the rock of Jesus Christ is to build a family altar. I leli tasi leo awala fai ko fie mao ngā e mawhai ai e ainga uma ona a mata pe Fausia o latou whale i lunga o le papa o Jesu Keriso. O le Fausia leo sea whata whaitauranga whaale ainga. E pei ona whai al tangata o noa. Ona whaia le noa, mai a tala tuspa i a le sa tātou whaitau. Ona whaia le noa o le whata whaitaulanga. I a Jehova. Wa a mea fo i ia nisi manu i manu wai wha umai mama, ma manu whelele umai mama, ua ia whaia i taulanga mu i le whata. O le ale purpose o le whata. Tātou te whaia i taulanga i a Jehova. Tātou te a vatu ai le vi ika o le atua, e tali ai le atua, mo oe malou a inga le aso te pōpua ngai, mi ia le li. Toi Fausia, whata whaitaulanga i to tonu o tātou a inga. Amene. Tala fui le atua la whaia apura amu. Ina ua whaahali mai Jehova ia apura amu. Ma ua whaapea mai, leo whaatu ia le atua ia apura amu. O te for ina atu le nei lava nuu mō lau whanau. Mai leo tala tuspa ia, ona whaia lea ia, i lea mea o le whata whaitaulanga ia Jehova, sa whaali mai ia te ia. Sila le whai upula, ke le io mea, poloa i le tua. O te for ina atu le nei nuu mō lau whanau.
Ai oso Abrahamo fai le fata faitaulaga ia Iova ina ua faaali ia te ia I lea mea. Kelese 10. So he built an altar there and called the name of the Lord. Le ale purpose o le fata I totolo o tātou aiga, tātou te wala au atu ai, le suafa o le ali. Amen. I ele ali. Sau fo isa ako, na fai isa ako lea, le fata fai taulaga. I ele ali, te maua le kelese lua suma le ono. Wa ia fai le fata fai taulaga, ma wala au le suafa Iova, wa ia tolo na fale I, wa ia eli ai foi e ia, o le vai eli, me vai leile maga I o le fai o le fata, wala au le suafa Iova, mo fa atu o le fale I o le tamalo isa ako, ma ia eli vai eli, wa ai e mata utia o le fata, te lelo la, ma no si anga te lelo la o ka, I totonu o tātou Aiga, I ia leli, I ia le tua. Ai alu foi te fai tau tala ia mose te maua le soto e sful mal fitu, fe mei ua fai fo ia mose lea, o le fata fai tau langa. Ameni, ke maua le soto e sful mal fitu. Ua Fausia fo ia mose le fata fai tau langa, ma fai ngoa o Iova o Nese. And Moses built an altar and called Jehovah Nissi. The Lord is my banner. Jehovah Nissi. Le whaatua I le mose o le whata whaitaulaga, ma whaingoa o Jehovah Nissi. Me mai ilma tautia. E soto la suma le fitu te mawai, e o tangata o Yosua, te maua le Yosua e valu whai po tolu sfulu. I ia leli. Mai o na ate ai lea Yosua o le fata whaitaulaga ia Iova, o le atua o Israel, I le maunga o e valu. See, even Joshua built an altar to the Lord, the God of Israel. O le ale purpose, o le ale mafuaaga, vi I le atua, wala au I le suafa o le atua, ma whapena o na whaatua e tali mai le atua. Vi le ali. Whaau matu nei mea I toi, o le purpose a toa le lao fata, e tau toi Fausia I fata whaitaulaga I totonu o tātou Aiga. A tātou wa waifo tusi le a whamasilo e ono, tala masani, no Fausia fo le tangata o Kitiona, le fata whaitaulaga I Iova, ma ua whaingoa Iova o Saloma. I le li. I le tua. Gideon built an altar to the Lord and called the Lord is peace. Amen. Jehovah o le file mu, Jehovah o Saloma. Le ale wha moi, te wala au atu ai le suafa Jehovah. See, there is power in worship. There is power in prayer. There is power in praise. Ngai le mana, o le fata whaitaulaga I te wala au atu ai Jehovah. Whaingoa ai e tangata o Kitiona o le fata whaitaulaga o Jehovah o Saloma, le atua o le file mu. Mi ia le tua. Sauwhi I le teime o le tangata o Samuelu, ma ai le tusi ale. Samuelu lo tau, le mua Samuelu tau poe fitu, o ina fo ina, na whau ai le fata whaitaulaga. I ia le li, mai ua wha masino ai fo I a Israel I lea mea. I ia le atua, ma ua whai le fata whaitaulaga I a Iova. Praise the Lord. I ia le atua. O le si vaega le I nao le tau pasuma le whanmo mua Samuelu, ua whai ai saulo le fata whaitaulaga I a Iova. O lona lea whatoa, whai fata whaitaulaga I a Iova. Amen. Mi ia le tua. Praise the Lord. A tātou awa ai fo I tangata o tāwita. Na whai fo I tāwita fata whaitaulaga I a Iova.
fai ai taulanga mu, wa fai ai taulanga whaafitai, tala tuspa ia, ona whaafofonga leo Iova ili tatalo alelu. Mana tau fia le whaamai a Israelu, a le whata whi taulanga na fai ai, na fai e tāwita. Vi ia le ri, vi ia le tua. Le ale wha moe moe o le whata whi taulanga i to tono le aiga, o se no fuanga tātou te whailoa i ei male atua i taimi uma. O a mailo aiga, le afiafi ma le afiafi. O se no fuanga tātou te whailoa i ei e lea unoa e tatalo. E fi whaasua ai le aiga i lunga o le whata lea. O se no fuanga e tapua i whaatasi ai le atua. I ia le atua. Whata whaitaulanga i to tonu o le aiga. Amene. Vi ia le atua. Vi ia le li. O le whamoe moe atoa ina ia i ai se no fuanga mo le atua i to tonu o lo fani. Vi ia le li. Pe 5 minute, 10 minute, 20 minute, po atoa e mawhai na avea le whata whaitaulanga i to tonu o lo fani. E whai mataimi o le upo le atua mo o e malu aiga. Tau au le whaafitai, tau au le tātou whaamalu i le atua, tau au le tātou whailo atu lona matau tia ma lona silisilese. I ia leli, vi ia le atua, o na whaia lea le atua o mea uma i to tonu o tātou aiga. I ia leli, waenga mua, ngā lulue whaatasi, loto e tasi, le leile so o tanga mātua ma whanau, lona lua, ia toi Fausia o tātou aiga i lunga o le upua le atua, tonu, toi Fausia whata whaitaulanga i to tonu o tātou aiga. Vi ia leli, o se no fuanga tātou te tau toa ia Iova, o se no fuanga tātou te whamanatu i le atua lana upu, o se no fuanga i toi whapena o na Fausia i o tātou ainga i le poto le atua mōna ala. Vi ia leli, mai leo le vaenga muli muli, o le tātou polkalame le leia fiafi. Praise the Lord. Fai se lui tau. Lui ai awa. Lui ai oi oi malo ainga. Se suinga onga o lo ainga. O le atupu pe a e tupu le fionga le tua i lunga o le fata. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. O le ale tau mate. O le taita inga le ngangapa ia i ate oe malo ainga. O le ate le se suinga i to tono lo ainga. O au wala au mai le tu e sa ili e ona manuia. O la ngona ma mafau faunga le lei au mai le tu e whaasa valia i lo ainga. Wo o le taimi e whaapotopoto whaatasi mai e lo ainga. Ma whai se tau taimi i lunga o le whata. Ma whaavai o tātou ainga i lunga o le whaavai o Yesu Keriso. Amene. Pe 5 minute a le te talo mo lau whanau o ka se manai. Pe 5 minute e sau e tatalo mo lau tolua. Pe se 10 minute e sau tatalo mo le ngaluenga le atua. Vi ia leli. Vi ia le atua. O le tele o tātou taimi tātou te tatalo atua i le atua. O le taimi o le tele fo i nao wha manu yanga. O le tele fo i le nao o le sasaa mai o le atua i o tātou aiga. Amen. Pe maua se 5 minute tasi le tu la na ona whaafetai ma vivii ma tapua i whaatasi le atua. Wow. Vi ia leli.
Praise the Lord. Amen. Mi ia le tua. O le tātou por kalamela le fiafi toi Fausia o tātou Aiga. So swani tino keriso. Ia pai se foi o tātou fo launga lo tātou ia le fiafi. Whamanuia tele le tua. Ese uma o tātou whaiba. Ese uma o tātou wala awina. Ai whaaftai le tua. O lo ia maua pea. Le alofa. E alofa mai ei mo i tātou lana whanau. E na te la vea ia te i tātou. Vi ia leli. O tātou por kalamela lea fiafi. Mo nisio i tātou Aiga. E mawhai o na ese o tātou taimi wa ese uma tātou wala awina. A tono nisi Aiga. O le whaai unga o le vai aso, nisi Aiga o le o gato tonu o le vai aso, nisi Aiga o le amatanga o le vai aso, o nisi Aiga o aso uma, mi ia leli. Aina o le atua na te sila fia oe malau taimi I lunga o le whata whaitaulanga I to tonu o lou Aiga. O le wha mautinoanga mo I tātou uma le lea fiafi. O le a matai e le atua ta tala manuia mo oi. Le a matai o na au mai e le atua lana whamalolunga a to atoa I a te oi. Le ave sea I e le atua le fe ese inga I to tonu o lou Aiga. Le ave sea I e le atua o ni mala manifetu I lunga o lou Aiga. Ai tau lava o lou mata I le a au whaiva venga o le atua. I lunga I a te oi ma lou Aiga. E tu salava po le ale taimi e te anu ai I le whata whaitaulanga le atua I to tonu o lofali e tali mai le atua mai tala salamo le masfulu a o le aso te popua ngā I le atua o te wala au atu I a te oeola e tali mai ai le I a te au I a le li o te avatu I a te oeova mea na o tau tō ai I le atua. Whamanatu I le atua lana upu. Whamanatu I le atua na folanga. Whamanatu I le atua mea uma na ia fola I a te oe malo Aiga. Sa molo atunu peli. O le tātou por kalamela le fiafi. Whamanuia mai le atua si o tātou Aiga. Whamanuia mai le atua ia I tātou au mai mua le fiafi le Aiga o keriso mai mua whaafonga mai le fiafi ia I le anga le leio le tua ia te oe malo Aiga le fiafi o le tatalo ia whaamanuia tele le tua tusa malau whaafonga I lana upu le leia fiafi toi Fausia o tātou Aiga ua o le taimi ua o le tuaso tātou te o le upu o le tua ma Fausia o tātou Aiga I lunga o le whaavai papa o Yesu Keriso. Lo mātou tamā o le langi. Mātou wala awatu I a te o le lei pōlo mātou atua. Pei o le mātou whaalongo le tua I lo whetalai mai mo I mātou. O I lava le ali ie se tamā, se tina, se tama ma se teine tala vou le tua o lo whaafofonga mai le leia fiafi I la upu. O le aia whaia se filifilinga tonu. O le aia whaia se filifilinga poto. Toi Fausia I o mātou Aiga I le lea fiafi. E pei o le mātou whaalongo le tua I lo whaasoa mai a te I mātou. Ia mātou maua le loto le ngā lulue whatasi. Le leile so tanga I to tonu o mātou Aiga I le vao mātou ma whanau. Ia toi Fausia o mātou Aiga I lunga o le whaavai papa o Yesu Keriso. O le upu ma le afionga le tua. Ina ia mawhai le tua. O la toi Fausia whata whaitaulanga I to tonu o mātou Aiga. O le ala lea o manuia mo I mātou. Pei lamba o na whaia e Abrahamo, whaia e Tāvita, whaia e tangata uma. E pei o na e poloa I ai I la ua fionga pa ia. Ta mai whapea o na mātou whaia le lii. A wā le ala leo wha manuianga mo I mātou mo mātou Aiga.
lau tatalo le tua whaafilo i se mana onga o i lava whaafonga ma le fiafi o lo iai se mana onga topito se mana onga whaapitoa le tua i le suafo i Yesu lo wali i whaola pa iatu, pa iane, pa ifo o ua au whaola, o ua au la veai o ua au whaamalo lo o ua au whaiva venga le tua tali le tua se mana onga pe yo la folasia yo luma le le fia whamanuia se o mātou watu no pele o Samoa mai lava yo na whatumtumuka se yo o le tua tama mateile o tupulanga tala vau o lau malo tāpena ina whaupenga ina ya upenga o le taua wāle mātou tala inga whamanuia le tua tino ke riso mai mo whaafonga mai lunga upenga ta whailang mātou whape ifo le le fiafi o i mātou lava o tangata ngasala whaamangalo i mātou, whaamamaina o mātou a mio le tonu, le matau o le toto o le mātou o li o Yesu Keriso. Whaamanuia iau au auna, ngā nunue o lo tala lelei, o lo Yesu, lo mātou o li i wala toi le mātou tatalu. Amene, ma amene. Mai atau nei o la tau au auna, Pastor Mike, o te whaamanuia atu sa molo o atu no pele, ai molo taim nei, wha soifua ia, soifua mai amanuia.